Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. On sort de la conférence de presse de la CGTG à Pointe-à-Pitre. É la, nou ni misié Jean-Marie Nomertin, ki sékrétè jénéral, ki kay fè nou an pwen asi sa ke yo palé jòdi-la. Bonjou, misié Nomertin. Wi, byen bonjou. Byen bonjou. Alò, konférans dè près-la jòdi-la, zò palé sirtou dè mobilizasion ki kay fèt le 7 févriyé, zò ka envité tout la Gwadloup a vini. Wi, nou ka envité tout moun ki ka pran gaz-lasa dè vini, travayè, chomè, rètrété, ti artizan, ti komèsan, é pou nou pozé lé véritab pwoblèm. Alò, pami sa ki enpòtan pou nou, sé kè ni dé kamarad montré nou lègzanp, sé kamarad a l'EDF, ki dépi le 18 désanm 2022 an mouvman. É nou, nou ka di byen kè lé kamarad pa té dwèt an grèv. Si ni on moun ki rèsponsab a grèv-la, sé dirèksion a l'EDF, ki jòdla sé Léta a plis dè 80 pousan aksionè a EDF é ki dèmen kay pasé a 90 pousan adan on opérasion yo kay fè, on offre publique d'achat yo kay fè. Sa ki nou pa twouvé nòmal. Menm si nou pé konprann, lé kamarad fè tout é pou tout pou kouran pa koupé an désanm, kouran pa koupé, é donk, le 24 désanm, ni pou Nwèl, ni pou 31 désanm, ni pou le 1é janvié. É ne voilà-t-il pas kè dirèksion a l'EDF, sa fè nou byen konprann sa ki ka pasé. Lé kamarad ka pwodui, a pa yo ki ka dispatché si rézo-la pwodiksion-la. Yo ka pwodui a Jarry é sé a Bergevin, yo ka kriyé sa l'OCC, yo ka chajé dè distribié kouran-la. É dirèksion a l'EDF ka chwazi dè koupé la maléré yé pou pèmèt a zanmi a'y, lé gwo, dè bénéfisié. Sé ègzaktèman enjistis-la kè lé kamarad ka sibi an antrepriz-la, kè yo ka rèpòté o nivo dé zizajé. Alò, nou ka rèsèvwè onlo mail a izajé ki té pa kontan, nou pé konprann, mé ni onlo osi ka jiré lé kamarad. Donk, lè yo ka jiré lé kamarad, sé nou yo ka jiré. Ò, sé moun-la, si yo sé dé travayè, sètènman, yo ka fè grèv an vi a yo. Donk, sa nou ka di, sé kè nou fè èvè lé kamarad, dépi 9 mwa, yo fè tou sa i té ni a fè pou évité kè yo rivé a konfli-lasa. Évité kè yo té rivé a èkstrémité-lasa. Mé lè i ni on jèn, si on grèv pa ka jéné, pa ni grèv. É donk, yo ka fè boujé lé lign. Lè dirèksion EDF la, i pa dwé pon moun ayen. I ka di, oké, i ka péyé, mé si 3 an. Mé nou ka di, lè ou ka volé moun, é kè lè vòl-lasa manifès, pa ni prèskripsion. Ou ka violé lé kòd di travay, ou ka violé la konvansion kolèktiv, ou ka violé lé zakò ou sinyé, é ou ka di kè ou dakò a péyé, mé si on baz é trè limité. É lé kamarad ni rézon dè rèsté an mouvman é dè anplifié mouvman a yo, paskè yo ataké si réjim spésial dè rètrèt a yo. Donk, tout biten-la daktialité. Donk, lézòt kamarad dwèt pran lègzanp-lasa. Sa fèt Ozabim, nou sinyé on pwotokòl dakò. Sa ka fèt konyéla la a Déhé, lé kamarad ka négosié an komin Déhé. Sa ka fèt osi èvè lé zanségnan si larètrèt prensipalman, mé ni dòt kamarad an grèv osi, mé nou pa rèsansé kouman yo yé toupatou. É sé sirtou nou ka salié lajénès. Toultan nou ka dékriyé lajénès pou di yo ka tjwé antrè yo. La, lajénès an lari-la pou di kè yo vé pa travay odèla d'on sèten nivo, afòs a yo vé pa mò o travay èvè nouvèl lwa-la yo ka mèt an plas la. É an plis, si yo lisansié le 1é févriyé, yo ka pèd on kaw, on kaw a diré d'endamnizasion. Sa vé di si yo ka touché 12 mwa, ou ké ni 8 mwa tousèl endamnizasion a konté dè jòdla. Donk, é nou pa sav ki pri ésans kay ogmanté, boutèy gaz kay ogmanté, débi a mwa-lasa. Donk, lè nou fè tout adision a tou sa, kondision dè travay, l'EDF, yo ni dé kamarad ki blésé, ki yo anpité. Lè nou fè pwoblèm a salè, lé kamarad, salè a yo pli ba ki rèstan travayè a lé zantrepriz ki ka pwodui élèktrisité é gaz adan estati a yo IEG. Alò kè ni on konkirans délwayal dè fèt, alò kè l'EDF ka achté an men a sé menm kliyan-la, menm pri-la, é i pa di i ka achté pli ba, on dòt koté, i ka achté menm pri-la. Donk, é twazyèmman, sa nou ka di, lè ou ni otan dè prékarité, otan dè mizè, ou pé pa pa goumé. Alò, ni dé pwoblèm ki pozé, pwoblèm a dlo, dlo ni kaka, dlo ni aliminyòm, dlo ni klòdékòn. Lè ni kèsyon a klòdékòn ki pozé, yo ka di nou pa ni, donk, sé on non-lieu, pa ni pon pwoblèm asi pwoblèm a klòdékòn-la, tout biten-la ka pasé byen, alò kè nou ni dé kamarad ka mò, mwen ni dé kamarad antouran mwen ka tonbé kon mouch. Antren dè konté konbyen ka mò prèskè tou lé simenn alantou an mwen ki té ouvriyé bannann ki travay adan sa. Donk, san konté sa ki pa ouvriyé bannann, mé ki bwè dlo-la. Donk, sé pou sa nou ka di sa konsèné tout lapopilasyon. Tout lapopilasyon konsèné, sengilyèman lé zouvriyé agrikòl, mé tout lapopilasyon konsèné, paskè nou ka bwè dlo-la, nou ni on tè ki anpwazonné, nou ni on dlo ki anpwazonné. É lè nou ka vwè osi lézòt pwoblèm, ti zòdi, si transpò, brèf. Tou sa nou té ja di é fè kòm konsta, i agravé èvè kriz-la, i agravé èvè mizè-la ki enstalé la la. Donk, tou senpleman, nou ka réklamé jistis, nou pa réklamé ayen dòt. Nou ka réklamé ke yo ban nou dwa nou. Pou le moman, nou pa réklamé ayen dòt. Mé sa ka pasé, éfektivman, pa le rapò de fòs é la mobilizasion. É sa lé kanmarad a l'EDF ka fè, PEI, é nou ka envité lézòt kanmarad a EDF dè pran chimen, é lézòt kanmarad travayè dè pran chimen a kanmarad a EDF PEI. Alò, jisteman, pa rapò o travayè d'EDF, ou di nou konsa ke sé patwon-la bouzwen péyé an diré limité, sa ki vé di ke yo vé pa péyé éfektivman lé 3 zan ka rèsté. Alò, asi diré limité-la, sa ke yo bouzwen péyé, ka sa ka réprézanté? Alò, sé 8 an pou sèten é mwens pou dòt an fonksion dè lè yo anboché. Mé, alò, pou nou ka rézimé, tou sa lé kanmarad yo volé yo, sé 540 éwo pa mwa, an ka palé si kontwòl a yo. Dakò. É yo ni an entérèsman, patisipasion dè 9000 éwo, i ka varyé an fonksion dè rézilta-la. La PEI fè an gwo rézilta la, i bay lé chif. Mé èskè sé té 9000 éwo pou touché? La osi, fò nou vérifié, fò nou ké ay kontwolé. Paskè nou ni èkspè kontab pou sa. Paskè sé enpòtan dè sav si yo volé yo. Mé lè nou ka di sa, mé sa pa valab pou tout. Sa valab pou lé entérimè, paskè yo volé yo, lakò Bineau, sé tou lé dé, lé kanmarad ki la dépi tanto é lé kanmarad entérimè, wi, dè pasaj, yo volé yo, donk, ansyènté a yo, é yo volé yo 20 % dè endemnité spésifik DOM. Donk, lè ou adisyoné tou sa, plis dé kanmarad ka dékouvè, tou pandan yo ka diskité, yo ka volé yo ant 3 a 4 jou dè konjé péyé. Paskè lé kanmarad péyé si an baz an konjé, nou pé di sé a lansyen tan. Sé si baz a an travay a la tach, an travay a lè. Donk, lè lé kanmarad èkspozé lé pwoblèm, yo palé ant yo, yo ka di, mé kijan nou pa 2 jou édmi dè konjé pa mwa, é nou, a pa liyé avè la konvansion kolèktiv, yo ka volé nou otan. Tou sa rèkoni, tou sa réyèl. É le pire, sé kè nou, mépri a la dirèksion kè nou ka dénonsé. Mépri-la, sa nou pa pran. Lè an dirèktè di travay, an enspèktè di travay ka di fò apliké, donk, sé dispozision-lasa, ou ka di, wè, mé a EDF PEI, nou pé pa apliké pou 106 ajan, paskè fò nou ké ba tout rèstan an Frans lé zavantaj ki la la. Mé a pa avantaj nou ka mandé, nou ka apliké aplikasion di dwa. Si dèmen nou pa péyé enpo an nou, ou ni lé zenpo ka vin sézi kont a'w. Ében, nou ka di, la dirèksion, sé an biten la. Yo volé lé kanmarad, fò yo ranboursé yo o santim prè. Pa zafè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, sé tou sa yo volé yo. É sé sa a kwa nou mobilizé pou, é nou ké obtienn rézilta. Sa ké pran le tan ki fo, mé nou ké obtienn rézilta paskè yo ja admèt kè yo volé lé kanmarad, sa yo pa té ka admèt avan. Donk, le tou konyéla, sé dè di yo rann kont a tou sa yo volé pou péyé ba lé kanmarad li. É nou ja ka répété an dènyé fwa, ni dé kondision nou ka pozé. Lè yo péyé lé kanmarad, fò pa lé zenpo pran 5 santim adan, paskè si yo té péyé yo chak mwa, yo té péyé 15 éwo denpo. Mé la, lè yo ba an gwo sòm konsa, yo ka pran tout lajan enpo a yo. É dézyèmman, lé kanmarad a Énergie Antilles. Lé kanmarad, pou yo fè an salè, yo oblijé fè siplémantè é astrent. Lé kanmarad ki touché an salè konsékan san fè tou sa. Donk, fòk yo anboché moun. Lé kanmarad a Énergie Antilles ki dèwò, kay fè plis dè 2 zan, ében, sé kanmarad-lasa ké pé réentégré lantrèpriz, yo ni konpétans, yo ni tou sa i fo, yo ni tou lé mwayen, é a moman-lasa, éfèktivman, nou ké gannyé tout laliny. Mé sa ki enpòtan, le 7, le 7, nou ka mobilizé nou, nou ka mèt si tab lé révandikasion, nou ka fè an sòt kè nou fè'y abouti, paskè fò nou ni éta d'èspri, an ka répété, éta d'èspri a lé kanmarad a PEI jòdla, paskè sé yo ki ka ban nou ègzanp, sé kijan pou goumé, ka fè yo plis dè 41 jou dè grèv jòdla, si sé n'est plus. Mé antouka, yo sèten ka yo vlé. Mèsi anpil, misyé Nomertin, pou tout tèknisité-la kè ou mennen pou pèp-la pé sa konprann. À bientôt. Pa de pwoblèm.